Им-ҫам вырӑнне хурт-кӑпшанкӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енри Альдеевская предприятинче сӑтӑрҫӑсем ҫиекен кӑпшанкӑсене ӗрчетеҫҫӗ. Симӗс ҫурт биологи центрӗнче вӗсен 10 ытла тӗсне туса илеҫҫӗ. Лабораторине шӑпах ҫак тӗллевпе хута янӑ та. Кӑҫал агрофирма усӑллӑ кӑпшанкӑсемпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсене те тивӗҫтерме хатӗр. Энтомофаг е сӑтӑрҫӑсене ҫиекен. Грек чӗлхинчен ку сӑмах шӑпах ҫапла куҫать. Теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ туса илме усӑллӑ хурт-кӑпшанкӑсем сывлӑш евӗрех кирлӗ. Ку малтанах экологи енчен продукцин пахалӑхне ӳстерет. Биологи технологийӗсене Альдеевское предприяти иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенченех усӑ курать. Ҫак технологине эпир паян куратпӑр, ытти предприятисене те тивӗҫтерме май пур пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн унччен енчен те пирӗн чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче кӑна тунӑ пулсан ҫак энтомофагсене унтан илнӗ пулсассӑн паянхи кун, паллах, унтан илме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та кӑҫалах эпир Приволжский федеральный округри теплицӑсене пӗтӗмӗшле тивӗҫтерме пултаратпӑр. Паллах, пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи теплицӑсем чӑн малтанах фермерсем те хӑйсен ӗҫ-хӗлӗнче усӑ курччӑр тесе. Ҫӗршыври чылай теплицӑн биологи лабораторийӗсем ҫук. Энтомофагсене ют ҫӗршывсенче туяннӑ. Кӑшӑллӑ вирус чарусем теплицӑсене кирлӗ хурт-кӑпшанкӑсемпе тивӗҫтерме чӑрмав кӳнӗ. Биологи центрӗнче 10 ытла тӗслӗ усӑллӑ хурт-кӑпшанкӑ ӗрчетеҫҫӗ. Малтанах хӑйсем валли ытларах усӑ курнӑ пулсан юлашки икӗ ҫулта сутлӑха хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна тума виҫӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ, ҫӗнӗ йышши хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей Федерацийӗ шайӗнче те, пирӗн республика шайӗнче те, паллах ӗнтӗ, ял хуҫалӑх отраслӗнче ӗҫлекенсене тӗрлӗ енлӗ патшалӑх енчен пулӑшу ӳстерсе пырас тӗллев кӑна. Ҫак, паллах ӗнтӗ, ӳстерсе пырас тени ку ӗнтӗ чӑн малтанах тӳрех калас пулать, укҫа-тенкӗ енчен ӳстересси мар, чӑн малтанах ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫакӑн пек паянхи шайра малалла питӗ ӑнӑҫлӑ аталанма май паракан тӗрлӗ енлӗ бизнес-проектсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе пулӑшса пырасси. Биологи технологисене аталантарни экологи енчен таса пахча ҫимӗҫ туса илме май парать. Ку пӗр енчен продукцине илекенсен йышне ӳстермелле, тепӗр енчен энтомофагсемпе Раҫҫейри пӗтӗм теплицӑсене тивӗҫтерме пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.